Today, 28 of people resurfaced and they've been arrested. Kukujululwe abanyozamazama abangama-28 emathunjini omhlaba kumgodi iShiba eBarberton eMpumalanga. Whatever medication is reserved here, it's reserved for South Africans. We do not have a place for you. Amatshantliziyo kwikliniki Crown Gardens kumazantsi eGauteng athintele abemi bangaphandle kuba bangangeni bafumana unyango kweli ziko lempilo nanjengoko namhlanje isebe lezempilo eGauteng liphehlelele iphulo lokugonyela isifo semasisi eOrange Farm. Badutyulelwa ngcolo ngele abarhanelwa abane aboyanyaniswa nezenzo zolwaphulo-mthetho kudubulwano nabakwantsasana eRandfontein kwintshona Randi. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Botani Mzontsundu. Bangama-28 zamazama abaphumileyo emgodini namhlanje eShiba Shaft eBarberton eMpumalanga. Ukuphuma kwabo kulandela abangaphaya kwama-400 ababanjwa ngoLwesihlanu nangomgqibelo. Ababombi mgodi abangekho mthethweni babanjwe ngethuba le-Operation Vala umgodi ukanti baqale ukuvela enkundleni izolo ngelixa abanye bevele namhlanje. iBarberton Mines ithi iza kuthi qolo ivala zonke indlela ezisetyenziswa ngabembi mgodi abangekho mthethweni yaye iza kuqinisekisa ukuba abanikwa kutya okanye amanzi okusela abo ekukholelwa okokuba basaquve ngaphantsi komhlaba. This is an ongoing, from the ongoing sweeps that we are doing underground. We can confirm that from the weekend, the 500 arrests that have been made, we cleared most of the camps underground. What we are finding now is people probably coming in from other access points to gain access, but our security has confirmed that a majority of the camps have been cleared and there are no large groups remaining underground. Well, that is not safe for the illegal miners or for our operations. If people are gaining access and going in, taking food parcels, creating camps and mining, that is going to lead to collapses. That is going to sterilize the ore body, it's going to collapse underground workings, and it's going to be to the detriment of communities around here. We're protecting our assets, we're protecting our employees for the long-term sustainability of mining in this area. Kambe amapolisa athi ozamazama ababanjwe ngomgqibelo bangama-24 yaye baza kuvela enkundleni yamatyala ngomso ngelixa ama-28 ibanjwe namhlanje esagcinwe kwizikhululo zamapolisa ukuze kuhlalutywe iinkcukacha. Today, 28 of people resurfaced and they've been arrested. So now we've got around 548 of the illegal miners that were arrested. Ityala labavele enkundleni namhlanje limiselwe umhla we-12 ku-Agasti ngelixa ama-26 ekhululwe ngebail. Abombi mgodi ababanjiweyo kusukela ngoLwesihlanu babalelwa ku-548. Namhlanje isebe lezempilo eGauteng liphehlelele iphulo lokugonyela isifo semasisi eOrange Farm. Ojongene nezempilo kweliphondo unkosikazi Nomantu Nkomo Ralihuku ulichaze njengempumelelo ukuphehlelelwa kweliphulo kwisikolo samabanga aphantsi iSteve Biko. Kodwa nangona kunjalo amatshantliziyo kwikliniki Crown Gardens kumazantsi eGauteng athintele abemi bangaphandle kuba bangangeni bafumana unyango kweli ziko lempilo. Umphathiso wezempilo eGauteng Nomantu Nkomo Ralihuku ukothulela umnqwazi ukusungulwa kwephulo lokugonyela imasisi kwisikolo iSteve Biko Primary eOrange Farm. Nkomo Ralihuku uthi isebe likwingxoxo nemibutho ezimeleyo malunga nokugonywa kwabantwana abangengobemi beli loMzantsi Afrika nanjengoko ezi zigulo ziyingozi kumntu wonke. So we want to protect and prevent them because it's not only children that are
born in South Africa, even those that their parents come from other countries. They are born here, some of them, in our own hospitals. So that's why we feel that we must do what the Constitution wants us to do of protecting every citizen in the country in terms of health. Umbutho wezempilo wehlabathi unexhala ngokuncitshiswa kwenani lamachiza okugonya najoko oku kungaba nefuthe elibi kwimpilo yelizwe. We're seeing a lot of the vaccine preventable diseases now back in our country because of the reduced vaccination uptake. We are saying no as South Africans. We will stand and protect our constitution. What are you doing as SAPS? Kusenjalo abanye abahlali base-Rosentenville bafunge ukuba baza kuqhubeka namaphulo abo okuthintela abemi bangaphandle ekusebenziseni iziseko zezempilo zeli. Amaqela amatsha-ntliziyo agxininisa ukuba uninzi lwabemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni bathwalise umthwalo nzima inkqubo yezempilo ngeendleko zabemi beli. Foreign nationals, they are fighting us. They told us straight that they will fight back because they also deserve to have access to this healthcare facility. These people, you don't want to give inside for clinic. Yeah, even securities never do anything. Security also helping for Dudula. Dudula is fighting with us. I have a small baby. Health is not for Dudula. Health is for all country. Umphathiswa wezempilo eGauteng wongeze ngelithi umbutho ochasene nabemi bangaphandle abakweli iMarch to March ayikwazi ukunqanda amagosa ezempilo ekuqhubeleni phambili neliphulo lokugonya. They can't stop us from vaccinating children. But again, they will definitely want us to do this work because we'll be preventing people from getting sick, because these kids are getting sick, they're in the townships. And that's why we decided that now then, they must not go to the clinics. Let's utilize our campaign, which is called Corner to Corner, so that we get them right there in their spaces, in their homes. Kusenjalo, amagosa ezempilo asigxeke kabukhali esisenzo samatsha-ntliziyo evakalisa inkxalabo yokuba la manyathelo anokwenza nzulu iyantlukwano ekuhlaleni kwaye abeke esichengeni iinzame zokulawula ukusasazeka kwezifo kweli. Kudutyulwe kwabula abarhanelwa abane ngamapolisa eRandfontein kwintshona Randi kukholelwa kolokuba abarhanelwa bebesendleleni esingise kuphango losomashishini othile abakwantsasana khange baphozise maseko baye banqola ngqo ngabarhanelwa nalapho baye badubula kuqala amapolisa nawo aye aziphindisela. Amapolisa aseRhawutini anqinile ukuba ngokwenene aba barhanelwa bebesendleleni eyohlasela usomashishini othile nobeza kuyokufaka imali ebhankini. Abarhanelwa bathe basokubona imoto yamapolisa ibalandela baqala ngokudubula. They started shooting at the police. You can see rifle cartridges there. You can see pistol cartridges even at the back seat from inside. And the police had no choice but to defend themselves. And at the end, 4 of them suspects are lying there. They are gone for good. Ukwathi bafumene namayeza esintu emotweni yabarhanelwa. What is quite interesting, inside it's full of muti. They put a lot of muti on the seats, and on the petrol cover tank, they say prayer is the key. Now we don't know which one worked for them, because both clashed, because they were doing something which either the muti didn't work, or even the prayers were prayers for the police to succeed, to intercept and eliminate what they want to do on the road. Kwisiganeko seveke phelileyo nesenzeke kweliphondo laseRhawutini kudutyulwe kwabulawa abarhanelwa abathathu ngethuba amapolisa eziphindezela konqevu. Imali engange-9 million rand ebekulindeleke ukuba ilungise isakhiwo sekliniki eHeita eSada eKomani kwiphondo leMpuma Koloni sithetha nje umile umsebenzi wokulungiswa kwale kliniki ngenxa yokungahlawulwa kwayo inkampani yokwakha nenikwe uxanduva lokulungisa eli ziko lempilo. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithembisa ngokuba uza kuthi ufika uNovemba walo nyaka kube sele ugqityiwe umsebenzi kule kliniki. Itenda yayikhutshwe kusithiwa ke yi-9.6 million rand leyo izawuqala ke ngokuyona ngo-August 2024 ithathe inyanga ezilishumi iyophela ngoJuni ka-2025. Ingxaki inguku esinayo yinto yokokuba kubekho amagingxigingxi phaya ekuyigqibeni ngoba kuqala ufumaniseke into yoba
imo yemozulu isichaphazele kakhulu ekufikeleni kwela date basigciwe ngayo. Okwesibini kwabakho ke ngoku ingxaki malunga nento zokubhatalana. Loo nto ke ngoku yenza into yoba ixesha eliselibekile langoJuni asikwazi ke ngoku into yoba i-contract leyo into yoba i-contractor ibe igqiba ngelaa xesha. Yandiswa ke ngoku into yoba iyogqitywa kunye ngoNovember 2025. Into eyenzekayo ke ngoku iinkonzo siyazikhupha, ziyenziwa iinkonzo zikhutshwa phaya e-nurses home apho kuhlala khona abongikazi, sikhutshwa khona zonke iinkonzo zekliniki. Nalapho ke zikhona into yoba ngenxa ye-weather ibikhe yasichaphazela kakhulu apha eMpuma Kapa. Loo nto leyo yenze ke ngoku into yokuba kube khona lo uchaphazelwano kunye nendlela esikhutshwa ngayo kwalapho enantsikeni kwi-nurses home. Kodwa ke siyaqhuba, siyazikhupha iinkonzo zethu silisebe. Umnumzana Soviet Likhanyane unyulwe njengosihlalo wekomiti yesikhawu yepalamente neza kuphanda nzulu ngezityholo zorhwaphilizo kwibutho lesipolisa nezenziwa ngumkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kwinyanga ephelileyo. Le komiti iquka amaqela ezopolitiko ohlukeneyo yaye kulindeleke ukuba ziqale ngokusesikweni ingxoxo eziphathelene nalomba okaLikhanyane umemelele kule komiti kuba incede ibuyisa ithemba labemibeli epalamente. Sekela Mongameli onqunyanyisiweyo we-Patriotic Alliance uKenny Kunene akasiphumelelanga isibheno sakhe ngakwinkokheli ye-EFF uJulius Malema emva kokuba lo kaKunene wayebizele inkokheli ye-EFF ngokuba liphela kudliwano-ndlebe lakumabonakude ngo-2021. Inkundla ephakamileyo yaseGauteng ezinze ePitoli ifumanise ukuba ezintetha zikaKenny Kunene ziqulethe intiyo ze yamyalela ukuba axolise ngembalelwano okanye ngomlomo kulo kaMalema ingaphelanga inyanga. Well, I'm very happy with the outcome. I've always known that we'll emerge victorious. The matter has been in court for quite some time now, and I hope on this one we have managed to bring it to its finality. There's another court matter pending on the Johannesburg High Court where he made allegations that I took drugs of Mazoti or the Nigerians or something of that sort. So we've taken him to court. We're still waiting for the court date. Politicians must always act with restraint. They hear us speak a lot and they think that in the process we are swearing at people. But when you sit down to listen properly, you realize that we don't use such words. We use words within the laws of South Africa. Sele kuza kuphawulwa unyaka oko kwabulawa abantu abali-18 kwilali yaseNgobozane lusikisiki, nto leyo yadala umothuko ongathethekiyo kulo lonke eli. Ukanti ngentseni yanamhlanje kufuphi nale ndawo kwehle isiganeko esimanyumnyezi kwilali yase-Unity Park, nalapho kutyholwa ukuba indoda eneminyaka engama-42 yadubula yabulala isinqandamathe sayo ebesikhulelwe nebesineminyaka engama-21 ze emva koko le ndoda yasingisa kwikhaya layo nalapho yabulala unkosikazi wayo neminyaka engama-49. Ubudlobongela bemipu kunye nemipu engekho mthethweni ibone ukwanda kule ndawo yaselusikisiki kule minyaka imbalwa edlulileyo. Uluntu lwale ndawo luthi isandi sompu sele nguqhelekile. Kwintlekele yakutshanje usapho lwakwavoxeka lubethwe ngesithonga sokudutyulwa kubulawe intombi yayo. Umama wale ntwazana eneminyaka engama-22 uthi asakuva isithonga ebecinga ukuba kuphangwa indawo yokuthoba inxano ekufutshane nakuye kodwa ngelishwa ebiyintombi yakhe. Umuntu ochazileyo phaa ngumkaphethe wathi umadikizela uye wathi Doli ngeke uthi kumi awusandifuni phamba emzinami nami ndihleli kakubi ngesimanga sakho. Uthi omnye kudala ndathi deda kuthiwa ke kubalisa umkaphethe. Umkaphethe ke ngoku uye waphuma uDoli ebaleka ukugibela ebhedeni kamnantsika kamkaphethe kameleni. Uthi ke ngelo xesha uvika ngami uthi nanku ephethe isibhamu nanku uthi nawo wangena uthi wavele wathi umsuthu ndizokubulala Doli namhlanje. Intombi yakhe iye yabalekela kummelwane ukuze izikhusele kulapho umenzi wobubi aye wadubula wambulala.
Uceba wale ndawo uthi uluntu lwaseNgobozana alukhuselekanga ngenxa yokwanda kobudlobongela bemipu, ukanti uhlaba ikhwelo lokuba kucuthwe ixesha lokuvalwa kweendawo zokuthoba unxano. Singurhulumente ke sithi ii-taverns noko mazizame indlela yokubana zivale kwangoko ngo-10 o'clock so that bakwazi abantu besezithaveni ukuphinde bagoduke, kuba xa ngaba kuhlala kwithaveni kudeske kube late up until 1 o'clock no-2 o'clock kuba yiproblem. Amapolisa acela ukuba onolwazi aze ngaphambili ukuze kunqakulwe lo mrhanelwa nothe wacela kwabanentsente emva kwesiganeko. According to reports, the suspect first shot his girlfriend at a tavern in Chitwayo locality, Ngobozana administrative area, before proceeding to his home in Unity Park in Ngobozana, where he allegedly shot his wife while she was asleep. The suspect then fled the scene in the family's vehicle, which was discovered abandoned by the police. The motive for the killings remains unknown at this stage. Police are appealing to anyone with information on the suspect's whereabouts to contact Lusikisiki Detectives Head. Uphando luyaqhuba. Baza kufumana isiqabu ezipokothweni zabo abaqhubi bezithuthi nanjengoko kuza kubakho utshintsho kumaxabiso amafutha ngomso. Kulindeleke ukuba ixabiso lepetrol lehle kodwa ngelishwa liza konyuka lona ixabiso lediesel nge-65 cents ilitha. Uhlobo lwepetrol u-93 no-95 luza kuhla nge-28 cents ilitha. Idiesel kwelayo icala liza konyuka nge-65 cents ilitha ze iparafin yonyuke ngo-32 cents ilitha. Phehlelo ngokusesikweni namhlanje season entsha ka-2025-2026 ye-Betway Premiership kumsitho ubanjelwe eSandton eRhawutini. Abakwa-Betway kwakunye ne-PSL bathi nakule isizini bazaqinisekisa ukuba bayibeke emanqwanqweni iligi yeli, kanti abaqeqeshi bamaqela ohlukeneyo kusuka kulawo makhulu kuya kulawo angabatshakazi kwi-Betway Premiership bathi baqule baligangatho ukulungiselela isizini entsha. So we need to look at the standard that we are demanded to be on and obviously try to bring to the team the dynamics, the behaviors, the principles and the capacity to be up to the challenge. I expect a very tough Betway Premiership competition this season, but I'm also at the same time very excited and looking forward for it. The only thing that we want to do as a club is to do better than last season, because last season we were blowing hot and cold in terms of results. So this season we're looking for, consistency. The boys are coming all right because we've been together for the past 4 years, so it's not like a new team. Even the players that we brought players that understand the culture and they understand our philosophy. Munapule Saleng bring a lot of experience. He left the team as a young boy. He's coming as a leader now. He understands the culture, he understands the team, and he understands his teammates. So I think we are bringing exciting youngsters. We just want to have fun and enjoy ourselves. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke mamqwathi noncuthi kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam le Mozulu beshela ke igama lam ndinguthabile inziwakazi yabathembu mvanje nansi kaloku iMozulu masivule mbukela apha ekhaya ngokuphawula ke bethuna iziganeko zeMozulu mvanje kumzantsi Afrika uphela uyawuphola mbukela apha ekhaya noko kusibekele impela kakhulu ngamandla kwindawo ezininzi ezizinze kumbindi apha eMzantsi Afrika ndakwala lifana phakho Priska futhi ekseni nanso lo ngqele phange sasibini kanti bayayivala mbukela ekhaya futhi bayisongela mina ngomso emva kwedinala ngaye kaloku la 14 degrees kanti ke bethuna amaqondo wakho phansi naphezulu ngoqala nqa bethuna iphondo kupha kaloku futhi ke eMpuma Koloni ngamandla futhi ke mbukela ekhaya kumazantsi nempuma elaphondo emakhanda phakathi futhi lo ngqele nezomvula zonke futhi ngo8 degrees napha futhi eMonti eMdantsane futhi amalinde ziphunzana kwasekuseni phaya bevuswa ngo12 degrees zebenje nje mbukeli wami phaya futhi ephondweni elisefree ngamandla mbukela kumbindo laphondo futhi ko welcome nazo zonke nje zazipheleka yilo nkwanta nongqele phaka bevuka futhi ekseni ngaye kaloku la 5
5 degrees nazi kokhona bethina kalokho imozulu futhi ephondweni elisentshona koloni ngamandla bukela phakayo kumpuma futhi namazantsi walaphondo amazantsi futhi kuse George phaya ekseni futhi ngala 10 degrees naphakho Oudtshoorn bevuswa ingqele kakhulu phaya ngaso kaloko esasithoba kanti ke benje phaya ephondweni bukela ekhaya futhi elisa Northern Cape ngomthi ngamandla futhi mbukela ekhaya phaya kokurumani kumantla walaphondo ku 2 degrees phaya ekseni futhi zezomvula indudumo yonke lamba kumina ngomthi futhi beyivala beyisonga lamini futhi ngeshumi nje elikhatsha sihlanu kanti ke baphila kanje pha futhi ke ephondweni kwakhona mbukeli eliphako Northwest ngomthi ngamandla nje kumazantsi walaphondo futhi morule ngekuseni longqele kwakhona xa bevuka phaya ngaye kaloku la 40 degrees nathi bethe kaloku imozulu futhi ephondweni eliseGauteng ngamandla ibukele ekhaya futhi amazantsi walaphondo phaya kaloku koKarten vuka kwaseseni futhi 6 degrees napha futhi kwimpuma laphondo Springs ekseni ngaye kaloku bukeli la 7 degrees bekule ekhaya futhi masinyuke ngokubanzi phaya ephondweni kaloku lepha futhi eLimpopo ngomsompela pha futhi kwimpuma laphondo Phalaburwa wasekuseni ngo12 degrees napha kumatlawa laphondo futhi eThoyando yilonqele nje yonke lantsasa sehla njalo mbukele ekhaya futhi ngokubanzi phaya ephondweni elizinze kaloku eMpumalanga ngamandla futhi kumantla nentshona laphondo futhi kwasekuseni futhi ngaloo mafu yonke lankwanta emalahleni futhi mbukele ekhaya kwakhona kumbindi walaphondo ekseni bevuswa ngu7 degrees ufuma ekhaya bethe ekhaya ngivale ke ndisoke imozulu phaya ephondweni futhi eliKwaZulu Natal ngamandla futhi kwakumatlawa laphondo phongo lekuseni ngo10 degrees napha kuncamo nombindi Peter kanti sibheke futhi kubala mpela mna ndikuthanda kangaka xa sishale myole. Kanti ngoku sineshiya nomfanekiso wemvumi eziselula eziphuma kwizikole ezahlukeneyo kweli nelizwekazi Afrika ezingaphaya kwewaka nalapho bezidyusha ndawonye sezaphula iGuinness World Record ngokuba zezona mvumi zininzi ezidlala imarimba ngaxeshanye zicula ingoma kaShakira ethi Waka Waka kunye noJerusalema kaMaster KG kamnandi mawethu.